A vula fhedzi a ri hwa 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 a shela na ini ni ḓo bva ni tshi penya ni tshi re vhasadzi vho shenuluwa ngori a vha tendi u shelwa nga vhanna vhavho. U wina munna si zwiṅwe zwithu zwingafhani zwi ndi uri lwelani uri ni mu ṋee a fure munna a fura na mbilu yawe u ḓo dzula fhasi. A sa thu bva thi ndi khou vha vhudza nṋe ri na nṋe ndo bubelana na musadzi weekend thi ngo vha sia bolani mara brostina ndo no ḽi shulula ndo no hamula zwi shela mabindere a ri thoma ri hwa mungana hezwi ri tshi hwa nṋe vhathu nṋe ndi khou ita vhuṱali uri no bva u wana musidzana a ndo ḓo tambisa brostina ndi ḓo konḓa u ima. Zwino vhone vha khou ḓilengisa ngori houḽa munna vha ḓo mu litsha bva kana o vha ṱoḓa vha ri a ndi ṱoḓa kana ri ḓo zwi vhona nga madekwana ha nga lindeli zwa madekwana muhumbulo wa muthu wa munna wa humbula musadzi zwezwo u khou nyaga zwezwo hezwi zwa madekwana ndi zwiṅwe vha ḓo wana a tshi vhuya a ḓi eḓelela sedza thungo a sa tsha vha na ndavha na vhone vhone vha tshi amba ri ndo nete a khou ḓi vhonisa khole o i pfa ngei nnḓa ende o wana vha no imisa milenzhe vha sa ngi nṋe na vhone vhane mini vha tshi ita vha tonga vha khou nyaga u shavha vha tshi ita tshifhaṱo tsho vho nzwinzwimala vha nga mvula i tshi khou nyaga u bvuma hu khou ṱoḓiwa hangeini hu tshi khou takaliwa ni tshi amba zwoṱhe ni mukhuze ende ni khuze tende u khuziwa a si pfa ngoho ṅwana a thu laliwa ri khou mu vhudza hanefha riṋe vhasadzi vhahulu ri na miṅwaha minzhi ee hu a khuziwa nda ri mungana zwa mulovha zwi ngi zwa ṋamusi ende na ini ni mukhuze a tshi dzinginyeaho ṅwana a songo sokou ita ni sa mukhoḓi ni tshi khoḓa vha ḓakani u ya khuzwa a mu khuze a khuze a ri ṋamusi zwa mulovha zwi ngi zwa zwa lini lini munna a kaliwi o no kwata ene a vho musema ri ee no nda tshi luvheleli ndo vha ndi tshi luvhelela mini tshithu tshe tsha tshipfufhufhi ndi tshi ri tsho ṱomowa ene u khou zwi amba u kwata matshelo a tshi kwatuluwa hetshiḽa tshithu tshino u ḓo tshi ṱoḓa na ḓuvha na ḽithihi A thi ambi zwithu zwa nḓuni yanga, a thi ambi zwithu zwa vhurukuni ha munna wanga, kana ndo wana tshanḓa tshetshi ndi a konḓelela, kana ndo wana gunwe ndi a konḓelela, kana ndo wana munwanwana ndi munwanwana wanga, gunwe ḽanga ḽeḽi ndi to sendelela uri zwi swikelele nṋe muṋe. Mara o no pfa vha vhasadzi vho netaho vha tshi ri ndo ri vhanga na nṋe ro rano maanḓa u fhela ndi vha bvise maṱudzi. Hezwi zwe vhone vha thoma na mukala wavho ṋamusi a si zwone. Vha vhona uḽa munna a tshi vhuya a dzula sofani a hone a hango lala na muṅwe yo to tshaya. Heiḽa miṅwaha ye ra zwi zwe ra vha ri tshi itisa zwone kale zwo pfuluwa. Ano maḓuvha ndi kale u tou kwama vho nda pfa ndi tshi gogoniwa uri ndo gogoniwa nga tshithu. Vhutshilo ha ya phanḓa. Havhaḽa muthu vho neta vhone vha wana muṱhannga vha ḓo sheliwa maḓi ngori haḽa maanḓa e vha vha nao ha tsha lingana na muṱhannga o lingana naho mukalaha wavho ndi ngazwo a tshi ita lusialala a si tsha kona ḽa thene zwino vhone vha khou ṱoḓa ḽa thene vha ḓo lu kona haleluya kho ya u konḓelela munna wawe a mu fune munna u ya funiwa vha ḓivha zwa uri munna anga vha dina vha pfa tshi munyala vhone ende vha sa shandukise ngori na zwithu zwi sa shandukise munna wawe a mu fune a mu fune a mu ṋee zwine a khou zwi ṱoḓa nga tshifhinga hu si na u amba uri.